do you think Tina si imitate America? Someone said si imitate America too much. Ngabantwana okokuqala because le incwadi because uyazibuza uba ayina background really siswa I'm so happy abantu abaninzi kwenye radio station umhlobo kunomxholo pha show abantu befona pha sister apha ngeEasters kodwa why le ndodana afuneke xa kuthiwa Easters yona afuneke ikhuphe igazi mhlatshelo kaloku umhlatshelo wemphefumulo kaloku andithi nabantu abathweleyo kuthiwa every kunesizini kufuneka kuhlatywe ngayo but uyayibona irongo lento leyo because iburich bakho wena abuburich bakhe yemana okhokho bebe rich sister bebehlutha bebe right kune order asitsho uba mhlamba abanye bengana nyawo ezirongo behind uyayifumana into enjalo ngexesha kwakusekho qamata exactly no exactly uqamata siyamazi basinoqamata and mamela uNtsikane my prophet masigqibe futhi lento icaca sengayeki phakathi uNtsikane my prophet ethi uNtsikane kuzawufika incwadi nabantu abaneinywele eziyephiphi that means ebekhupha isambulo uNtsikane ayinguye lo ndiyambona pha kutyala lamawele efike yokhwaza phayana ukhupha ityala lamawela liactive ngoku ndiyayiunderstand but ndiyayibona babethetha la but bona bebebuyisela back to abantu I'm so happy balabali what I'm trying to say is lamboni yafike yatsho exactly so mawujonga ngosisi wami mawujonga ngoku ayikho iBhayibhile ayikho iPasika mfuneke lento abantu banga struggleish understand that time uNtsikane a prophet imboni uNtsikane prophet bakuzofika abantu abanolezi ezimhlophe abantu abanolezi eziyephini ibikhona iPasika 1 ngumbuzo lo question mark ibikhona iBhayibhile ibingekho it's a fact clear so what is it with the Bible and into kaNtsikane into yangoku and then uqamata what is the Bible is it a referral of history is it a reference of history and also bantshontshile ubuthina bethu bantshontshile ubuthina bethu benza iconcept yabo and basinika incwadi bawuthatha umhlaba and then siswam kule party le so singashiye siphakathini and then uqamata okhokho bethu bayamazi uyayiva uNtsikane prophet bayayazi ndoba masifuna imvula siyapi ayentabeni yes afike bambiza uqamata yes so uzama ukuthi that time kaNtsika ayikho incwadi ayikho iPasika so if ke iPasika ibingekho that time uNtsikane prophet ekhupha isiprophet esazwa ngumhlaba wonke imistake kukuba into zethu zingabhalwa phansi ngesikude ngoku uba bashiye umyalo okanye bashiye ezanto ezinhle imanual obathina sikwazi basisheke sifunda siqhubha because ityala lamawela unyanisile xa uthi lizama ubuyisela back to and that's why sisethuka thina uyayibona and bebeyazi noba okay ngoku isizini ethile ilanga xa lapha kwenzeka so isikhathi malime kanje ilanga sisikhathi but mawujonga isikhathi esi sisinaso ngoku isikhathi but mawujonga akho mehluko iyafana mamela ke and bebe clever makudala ndikhumbula uke wafika apha utatu bishop Joshua Maphonga ya so niyibona ngwenya uthi uBishop Maphonga akunyanzelekanga bezinye izinto yoconsulta kwabanye abantu uthi kudala kwakuthi xa gqutha abantu abadala nemboni zazisazi bakwenzeka ntoni ubuke wawuhlangana notata besesibayeni already kuyaziwa uba by atmosphere nje you would know there was no need for you to go consult to consult jonga nekuhlekisa aneli ndithi ukwenza umsebenzi ozengethongo nawe wanifakazela nawe watsho nawe jonga nekuhlekisa yabaleka le point siswami uthetha ngethonga uthi ithonga uthetha ngawo uba njengoba uyokwenza umsebenzi ya njengoba bento ukwenza umsebenzi kufike ithongo that is abantu abadala qha beniconfuse because ngoku ithongo lenikhomba kulo makhulu okay that is kwaNtsundu komqongo and also manibuza mina ba ndibona uRondabile loluhlobo
ndifowunela la ukhona lo Rontabile kuthiwa yawukhona manifika thixo nguwo kodwa loo nto le ayithethi uba ayidingi uba uhambe uyothwasa futhi and ayidingi uba ndiyoconsult no ambosabela Steve of wenze elathongo ndafike nenze elathongo case okunye nokunye ke bawuphinda bavele ngexa befuna uvela ngendlela yabo ndigqalisela lapho negqibothethe uthi awudingi uconsult so lokho ufuna uprofeta wena unomprofeta lokho ufuna uprofeta wena so abantu abadala into ebalekile ube align nezidalwa zezwe because lento ubukayithetha babona bayakukhomba bakuthathe bakuthwasise into important funeka ube align nabantu abadala because izwe iproblem lencwadi ifike yathi kuyafiwa yathi lencwadi abantu abadala abekho yathi amademoni yathi siswa yinhlamba and then yasichazela ngepasika pasika ibiphi ngoku untsikane bekhona untsikane ethula isambulo untsikane ibingekho mose ngontsikane ibingekho ipasika ngontsikane ibingekho incwadi so uthini ke ngalento ama-Israelist wafike wathi Jesus Christ uyabanjwa elizweni labo siswami uyayibona wafika wabiza la ngwenye emhlophe and phofu by the way siswami iya isistory siyabhora because ngoku ubaba uCredo muthwa ubaba uCredo uthe mayiza uhamba emhlabeni wathi kwinkosikazi yakhe ngicela ningibizele uRhadebe wathi inkosikazi yakhe hayibo uRhadebe yamasi umazelaphi wathi uNansika ubaba uCredo muthwa emoyeni inzima sisho what do you think we should do what do you think we should do thina singabantu bomquba singabantu babantsundu thina abantu bakwambo sibuyela njani apho because ndifile uba silahleke kakhulu sisho siqalaphi no so far so good because kaloku sifuna lento ba woke so far so good sisho uba very boring when you are too traditional when like and wacimba traditional fashion uzobona ngoSeptember kuyaqoqwa but it's not fashion traditional that is a life sibubuthina life and I'm so happy ngoku ndibona yonke youth ngoku inento ethi ikhonto engadibani ngale even Americans Americans they speak highly of Africa because they call it motherland even baphayana abanye they want to come and they want to connect with and then ngoku kunengwenya za overseas zithi ubomi buqala Africa but into etshoyo vele imagine kutshiwo kaloku naseBhayibhileni ndiyasho uba umuntu wokuqala wazalela amathambo okuqala yonke into indalo ise-Africa and iBhayibhile ingumntwana because iBhayibhile ibhalwe bayibhalile ngumuntu and sithatha ngoNtsikane umehluko sithatha ngoNtsikane isiprofeto sikaNtsikane ekhupha isambulo uNtsikane ayikho ipasika lesiphuma kuyo ayikho ndiyayiphinda ayikho iBhayibhile so iBhayibhile yinto efike nje yasixabanisa siswami daswayo kuthiwa ukuzithutha isibongo yinto enkulu because ngivile mina xa ndiqala iprogram ndizithuthile anithi ngoku invite bona kaloku thina esiXhoseni ayikho into ethi molo kuthiwa molweni noba uhamba wedwa ngoba kaloku awuhambi wedwa hayi man awunokwazi uthi molo sisigezo xa uthi molo uyageza awuhambi wedwa recognize endihamba nabo yile nto funeka uthi molweni uthi ninjani awuthi kunjani because bayaphila bona and baphila bhetele kunathi uyatsho nenosijava uthi nihambe niyobatshela ukuthi angihambi ngedwa ngihamba nabangabona ngihamba nabadala because namazulu athi sanibonani akuthiwa sawubona sisigezo eso kukusa so what do you think we should do mhlawumbi xa ungathi uyacebisa abantu abamameleyo aba-interested abarhalelayo ukutshintsha ubomi babo abanabantwana mhlawumbi ngoku abathetha la malwimi okubolekwa no kuzoba difficult because abantu problem bane-pride and akufuneka uzistresse umuntu ngumfanekiso the only thing abantu abadala ngoku baphakamile ezweni lomoya bangangena ngokuthethe bona uweqilikikweni bathethe so the only thing mna ndithi abantu abadala mabasukume benze khupha ipride kwabantu because uthi ngowusene pride bangene emzimbeni wabantu abadala bathethe